How working boys get angry when their new girl likes to get naughty. Spending! Spending! Baba, where you dey? I don tire for slay mama. I don tire for slay mama. I no feel life for you. Spending! Baba, I no wan dey date slay queen again. I no wan dey date slay queen again. I don tire. Every day, this mama dey give me different lamba. When no be say I be maye, when no be say I be maye. Dey hear talk now. I don tell you before. The way you package yourself is the main men will look at you. Shey you don see where working boy dey advise person before? I dey advise this mama. Pastor, I dey advise am. Imagine this girl, Tolu. Me wey I say, okay, I no wan dey follow girls wey get funny name. Your name na Sweet. Your name na Crispy Crips. Your name na Lovely. Your name na Sweet Girl underscore Grocery Store. Wetin be grocery store? Wetin? Shey you spending? Your papa, you be fool, you be fool. I say you be fool. That mama wey I tell you say I wan enter serious relationship with. Bastard! Any small thing, mama go dey play truth or dare. Wey be say all these boys for Lagos, they dey find where they wan put mouth. They dey find where they wan put mouth. Shey na everything they do you go do? Shey you dey mad ni? Can't you think for yourself? They don talk now, truth or dare. Bastard don dey volunteer. Shey your papa dey mad ni? Shey you dey mad ni? Wetin your papa dey volunteer for? For truth or dare? Shey you dey mad ni? Which kind olori buruku I go dey parole like this? Now they don dey play truth or dare. You dey happy, dey open teeth. They don tell you now say, show us your nipple. Let this boy put his mouth on your nipple for 20 seconds. Bastard, you still dey happy. See this guy teeth wey don green. Person wey dey chop kola, e dey chop kola like say e dey drink minerals. Spending, spending. You know wetin pain me pass? If you see the boys wey dey for the place, ah, they don giran, giran boys. If you see one of them, if you see the guy teeth, bastard get molar everywhere. Na him carry mouth dey put on top my mama. Ah, ah, ah. Since the morning, they don chop wetin we never chop. They don chop wetin I never chop. Since the morning, what have you done to yourself? How could you do this to your brand? Spending! You know wetin come even pain me pass? My mechanic, that bastard, Semi wey don spoil my engine. Semi wey knock my engine, e dey the house party. E dey there, he sef dey post. Having a good time. Ladies are going, shey you dey mad? Semi don see your nipple. Ah, Semi. Semi dey haunt me. Ah, ah, ah. Semi don see my mama paro. Semi don see my mama paro. Dey hear talk o. When I know say na go kia papa, I still call am say, ah, baby, you can't be playing truth or dare every time you go to a party. And they are telling you to do things and you are doing it. You know what this bitch bastard go tell me? Spending. Bastard say, since morning, I don't want you to tie me down. Shey you dey mad ni? Who dey tie your papa placenta for ground? Shey you dey mad ni? Bastard say, but babe, I'm only trying to express myself. Now go kill your papa. Shey you no know show the expressway if you wan express your papa self? Shey you no know about the expressway if you wan express yourself? You go dey flash me, my nipples. Something wey I never even put mouth finish. Ah, ah, ah. They don chop my meat. They don chop my mama meat. Something wey I never chop. I never chop am. I never chop am. I no wan dey pay me pass. As I no put mouth for there. Last week wey the bastard suppose come, I don on candle full everywhere. When no be say I be Sele member. When no be say I be Sele member. I don on candle full, yellow candle, blue candle, black candle. When no be say I don on candle, mama say they don lock her estate gate. Okay. Now you don carry your nipple wey I never put mouth. You dey show everybody for truth or dare party. Shey you dey mad ni? Boys wey be say their teeth don giran. I dare you to put your mouth on my girlfriend's nipples for 20 seconds. Baba, that 20 seconds be like 4 months for my eyes. That 20 seconds be like 4 months. Ah! They don put mouth for where they no suppose put mouth. You go dey fetch water for where I no dey fetch water from. Ah! Uncle, Baba, I don't know wetin I go do. Uncle, uncle. You be fool, you be fool. Say spending your papa, you be fool, you go do? I don tell her papa. I don tell her say I dey go Mecca. I dey go Hajj. I don tell her papa say I dey go Hajj. I don lock my house. Bastard, make she go dey play truth or dare for Ogbomosho. Na I go kill her papa. She, me wey I dey go Mecca next.